El expresidente de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha sido elegido este domingo nuevo presidente de Junts con el apoyo del 90,18% de los militantes del partido, así como el resto de cargos de la dirección, y ya como presidente ha llamado a pasar a la ofensiva para conseguir la independencia. Deixem de resistir y pasemos a la ofensiva, amigos y amigas, a la un país que nos en el Congreso que han celebrado desde el viernes en Calella, Pusdemont toma así de nuevo las riendas de la formación, año y medio después de dejar el liderazgo, y lo hace con una renovada ejecutiva. Hasta ahora la presidencia de Junts recaía en Laura Borràs, que en este conclave se ha despedido del cargo y su próximo destino será ponerse al frente de la nueva fundación del partido si así lo aprueban sus patronos. Jordi Turull repite en la Secretaría General y en su discurso de clausura del Congreso de Junts, ha avisado al PSOE de que el partido no está casado con nadie en el Congreso y ha reivindicado la declaración unilateral de independencia del 27 de octubre de 2017 en el Parlament, de la que este domingo se cumplen 7 años. Sí, defensem la unilateralitat quan no hi ha altra via. I defensem el valor i l'eficàcia de la declaració unilateral d'independència. Que quedi ben clar a tothom. A la candidatura de Puigdemont se sumen quatre vicepresidències que ocuparan Josep Rius, Míriam Nogueras, Antonio Castellà i Mònica Sales, mentre que Judit Toronjo serà la secretària d'organització i Teresa Pallarés, la de Finances. L'hem tingut aquest darrer cap de setmana.